أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, йижарий, вай тахан дӀадоладеш жай да Тухьфатул Атфал яха жай. Ер таджвид Ӏилмагахьа долаш дола жай да ер. Укхаза таджвида бокъонаш хьайоах вай йишийгйола байташца. Уж байташ Ӏомаеш, цар маӀан доаккхаш, укхунца къахьегаргда вай, иншааллахӀ. Вай шархь дийша дац, вай матн дийша да лоацца, ну, кӀезига хӀамаш белгалдеш. ТӀаккха ер таджвид Ӏилма, хӀанз ер жай дӀадоладеллехь эггара хьалха, 10 хӀама белгалдоаккхаргда вай. Из хӀара Ӏилмангахьа дӀаволалуча хана белгалдоаккхаш 10 хӀама да, 10 болх ба. إن مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمرة، ونسبة وفضله والواضع، والاسم الاستمداد حكم الشارع، مسائل والبعض بالبعض اكتفى، ومن درى الجميع حاز الشرفا, йоах. Укх байташкахьа ер 10 хӀама белгалдаьккха да. ХӀанз уж хӀарадар белгалдоаккхаргда вай. Эггара хьалха дар да الحد аьнна оалаш цо, таӀриф. Таджвид яхар фу яхар да. Из эггара хьалхагӀа, из ший таджвид яхар фу яхар да белгалдоаккх, из хьалхара дар да. Из таджвид яхар да хӀара алап цу ший хьакъ дӀадалар, цу хӀара алапа. ХӀара алап ший меттера саго хьаалар. То есть махрадж, эрсий меттала аьлча, выговаривание каждой буквы из своего местообразования аьнна хул из. Из алап ший метте хьадаккхар. Масала, вай цхьатарра дола алапаш хул, оазангахьа тара долаш. Масала, хьа, хо, хӀа да. Или же са, син, сод. То есть, масала, транскрипци Ӏояздеш хилча, са аьнна звук я цар, но хӀара алап ший моттиг я цар. Масала, са яха алап мотти бухьи, лакхера царгий бухьи вӀашагӀкхеташ оал. То есть мотт царгаш тӀа хьаарабоалаш. Са аьнна. Сод яхар уже кӀалхара царгаш йолчара долаш алап да. И цунна кхы а полнозвучность хила еза, со аьнна. Масала, син яха алап ший махрадж я. Из оазангахьа иштта тара дале, бакъда хӀара алапа ший махрадж я цун, ший тайпара хьаала дезаш хул из. Иштта хӀара алапа ший доагӀаш куц дӀадалар да. Алапа куцаш а мишта да, масала, къалкъала яхаш да куц. Къутбу джаддин яхаш да кхой, къоф, тӀо, джим, ба, дал. Уж алапаш доахача хана ший тохадалийташ даккха дезаш. Масала, фалакъ, ахьад, касаб. Иштта истиӀла яхаш да цхьа куц. Сод, дод, тӀо, зо, гӀайн, къоф, хо. Уж алапаш твёрдый, полнозвучность царга хилар. О яха звукаца. Масала, цар юкъера диъ алап, и, ин де, и касра меттала и аьнна, ый аьнна дешаш царна. Сы, ды, тӀы, зы аьнна. То есть хӀара алапа ший доагӀаш хьакъ дӀадалар да-кх из. Махрадж оагӀора дале, куцай оагӀора дале. Из лоацца аьлча, таджвид яхар фу яхар да аьлча, хӀара алапа ший доагӀаш дола хьакъ дӀадалар. Махрадж оагӀора, цар куцаш оагӀора, сифаташ оагӀора. Из да эггара хьалха таджвид яхар. ШоллагӀа аль-мавдуӀ аьнна оалаш цо, малагӀа хӀама да укх таджвидо чулоацаш дар. Эрсий меттала аьлча, тема малагӀа я укхо ювцар. Укх таджвидо чулоацаш дар сийдола Къуръан да. Ва сийдола Къуръан дийшача хана ер таджвид бокъонаш лорае еза. Цхьабола Ӏаламнаха хьадисагахьа йоагӀа аьннад ер таджвид. Хьадис Ӏодийшача хана лорае еза аьнна правилаш. ХӀаьта дукхагӀа болчар аьннар Къуръан мара дац аьнна. Къаьстта Къуръан Ӏодийшача хана ер таджвид бокъо лораяр, из важиб хул хьона. Из шоллагӀдар. КхоалагӀдар да ас-самара оалаш цо, пайда. Пайда малагӀа ба таджвид Ӏомаву. Из таджвидгахьа хьабоагӀаш бола пайда малагӀа ба. Из таджвид Ӏомаяргахьа малагӀа пайда ба. Цунгахьа пайда ба Къуръан дешача хана гӀалаташ саго ца дар. Цу гӀалатах ший мотт лорабар. Масала, заллех алап, за алап, зо яхар, хӀанз вай аьннача тайпара, са, син, сод. Оазангахьа иштта тара дале, бакъда хӀара алап ший метте нийса алар. Масала, Фатихьа дешача хана «صراط الذين» аьнна да, цигача заллех алап да йоагӀар. То есть «صراط الذين» ала йиш яц, зо алапаца, е «لذين» ала йиш яц, зайца. Именно заллех алап дича хила дезар. Масала, «سبحان ربي العظيم» аьнна оале, цигача зо яха алап хила деза. То есть хӀара метте ший алап нийсса хьаалар. Цул тӀехьагӀа аль-фадлу аьнна доагӀар вай. ДиълагӀа да. Укх Ӏилман моттиг лакха хилар, дозал, доккхал. МалагӀа да из? Ер таджвид Ӏилма доккха а, керттера Ӏилма да ер, хӀана аьлча сийдола Къуръанах ер хоттадалар бахьан долаш. То есть укхун доккха хилар, укхун ер Ӏилма деза хилар бахьан малагӀа да? Сийдола Къуръанца хоттадала хилар да. Из да цун жоп. ТӀаккха пхелагӀа да ан-нисба доагӀар вай. Кхыдола Ӏилманца укх Ӏилма бола бувзам малагӀа ба? Ер таджвид яха Ӏилма шарӀан Ӏилмашта юкъера да. Цу шарӀан Ӏилмашта юкъера цхьа Ӏилма да ер, сийдола Къуръанах хоттаденна дола. То есть малагӀа бувзам ба аьнначул тӀехьагӀа, шарӀан Ӏилма да ер, Къуръанца хоттаденна дола. Цул тӀехьагӀа аль-вадиӀ аьнна доагӀар. Ер Ӏилма Ӏодиллар малув? Малув Ӏодилладер? Къуръан ше дешарца, из мишта деша деза хьааларца, цу оагӀорахьа вай теркалдеш хилча, ер Ӏилма Ӏодиллар Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, из Къуръан Ӏодийшар, из асхьабашта дӀахьийхар, из Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цу оагӀорахьа теркалдеш тӀехьа пайхамар ва. ХӀаьта ер бокъонаш Ӏойохкарца, еррига эрсий меттала аьлча правилаш хьавӀашагӀтохарца, цунца къахьийга волаш Аль-Халил ибн Ахьмад Аль-Фарахиди Ӏалам саг ва аьннад эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа ворхӀлагӀа дар аль-исму. ЦӀи малагӀа я укх Ӏилма? Фу аьнна цӀи йоаккх оаха? Оаха цӀи йоаккх Ӏилму таджвид аьнна. Таджвид Ӏилма. ТӀаккха бархӀлагӀа дар да вай аль-истимдад, аль-аслу. Из овла малагӀа ба укх Ӏилма? Мичара хьаийцад ер Ӏилма? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Къуръан мишта дийшад, из хьадувцаш, хьабелгалдоаккхаш, хьадена дола наькъашкара хьаийцад ер Ӏилма. ХӀана аьлча пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, цар Къуръан дийшача хана, асхьабаша дийшача хана, ер таджвид Ӏилма из теркалдеш дийшад. Къаьстта правилаш, цхьа идгъам, икълаб правилаш хиннаяций белгалъяьха. Бакъда из еррига правилаш лораеш, из хӀама теркалдеш, махраж нийса хьаоалаш, иштта дийшад цар Къуръан. Цул тӀехьагӀа ийслагӀа дар да хьукму шариӀ аьлар цо. МалагӀа моттиг я укх Ӏилма шариӀатагахь? Важиб да из е важиб дац Ӏомаяр? ХӀара Къуръан дешаш волча сага важиб да маӀан хувцалуш йола моттигаш цо лораяр. Алапаш нийса дешар, хьаракаш тувла ца дар. Из къаьстта чӀоагӀа лоралуш везаш ва цу хӀамах саг, цо алапашка гӀалаташ дергдоацаш, е хьаракашка гӀалат дергдоацаш, маӀан хувцалуш долча хӀамангахь лоравалар саг. Иштта маӀан хувцалуш дола моттигаш, хувцалургдоацача моттигаш, уж лораяра фийла хила веза саг. МаӀан хувца мишта лой вон аьнна дита ца дуташ, цунгахьа, лораяр фийла хила веза саг. Цул тӀехьагӀа итталагӀа дар аль-масаил, хаттараш. Укх Ӏилманга дашхаш дола хаттараш малагӀаш да? Керттера укх Ӏилманга дашхаш дола хаттараш да саго алап нийса хьаалар, цу алапа куц довзар. Вай хьалха ма аллара, оазангахь тарлесташ дола алапаш уж къоастаде хар. ХӀара алапа ший хьакъ дӀадалар, нийса махраж хьаалар, нийса куцаш лорадер. Иштта дӀахо таджвидагахь йоаха правилаш а йовзар. Уж Ӏомаяр, ешача хана уж теркалъяр. Ераш вай хьабелгалдаьккхараш керттера итт хӀама дар. Из моллагӀа Ӏилмангахь доагӀаш да ераш. Иштта къаьстта таджвидагахьа лоацца ераш белгалдаьхар вай. ДӀахо, иншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача урока ший жай дӀадоладу вай, мукъаддимат дийша, цул тӀехьагӀа ший чуйоагӀаш йола уж Тухьфатул Атфал йоагӀаш йола байташ Ӏомаеш, цар маӀан белгалдеш, лоацца уж дийшаду, иншааллахӀ. АллахӀа аьттув боаккхалба. ИншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача урока вӀашагӀкхетаргда вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.